Amasa in namterun channel rontlo tu zong zong te in zawa in kartop in rinni chibei kan buk chewa chol ni hun te lim taka in man theu theinan du sakna sang ber ka hlan cheu ani zo bom ding di bungriat na ngai thak chun zom leng o pasal tha soiluya po chuan lungtum lian tak charin julai mun tui thuk tak lo om reng chu an vom china arin ai dein alo zau le nga la ding le wangin helai mun hi chu an pal tlang bi khau lawang le uluk zoka nu hi kan bi zui ngai ani ti supin a in herle tavut mai le pasal tha vombu ka khan uluk taka an nu kha a thup tlat to awangin pasal tha soilue te hian an nu hi an bi fu le mai thayangem le pasal tha soilue chuan zo bom wal pathum zet ral kut tur po ni hau lova an kiam ta mai chu poi ati vong vong hle mai khua atlai chul to bok nen than ngur ate ri na buk hluya chuan ria ve mai chu thaber ria in julai mun riak ve mai tur chuan anin bua sei zui tak nge a than ngur ate buk saksa chu tlem zar belin khua athim fel meu chuan mai po chu an chepeng ve ta lua mai an mai chem ki la an thut thap lai chuan patling mang ang o ti ria tak chuan min chan ru chan tlak kala ome aron tile tamai an mai pui che aya kil trai te po phok zet zeta hoi kwal su hlomin mak an ti hlom hle mai pasal tha soilua po chu hoi vungin helai mun chu aram athiang chi alawani o mange ti supin ama ala chu anui tak ang vura anaw te mit meng le hoi hera chuan an hlau hle di la a mureng mai si leng len ar a khuang to hial o me ti vela chuan pasal tha soilua chu buk chunga chuan jangthal duaya mu in veibel chu apa khului luya buk kota mayan tu en lu ai tu te zinga pakhat lal ruma zo bom wal te zinga tlangwal huisen ve pola an soi thin chuan asir lam deuh mai pui en chin chu wamel zawin chhun lama tuyet la hlumta buan chak lal khu mange mai khan nui vur lo bi kuawin lal ruman an mu chiang le zual meu chu arak na satamai le midang ho po chu ding suawin enge ni anon ti chul loma pasal tha soilu enge hi po chu ron tlan chuak zokin lal ru mala chu a khur lok to mai si a an pia deuh lung bangkar lama la patling othum zet ni nge tur chu ron aule ru thinin thila chu aron thole thut thina lal ru ma chu khur luk ameng pual ru in achil phuan te chu atla bua mai chem na kiang maya chuan tuta thuai mai le leya te chuan talwak wakin atele ruai thina abul naya mailum ai ve midang te po chuan tu man po ngam om hek lo le ladeu leka tol hlat san zokin an mel ngam trok chu ani pasal tha soilua chuan ron pan phei thua in lal rum tia au ngek pa chuan a maya te chuan an ben sak soka pasal tha soilua chuan anaw te chu au tuarin min ron pui ve ta che u mole buk chunga zon lut thuayang o aron ti tuara midang ho chuan zalo zeta ron pan phein buk chunga chuan han zon lut ta zan in an hun ton zet chu pasal tha soilue ti lo chuan an voi khat ton na ani hlom boka an hlau tlang ani bere pasal tha soilue chu bu ka tang chuan chuak le futin mai cher pu sokin a chi eng ta hlua mai le mai cher eng tha zet nen chuan lung kham kar kong chu apan pheile ta chat mai chhun lama anaw te pathum ngot an tlak hlum na hun po mai cher enga chuan awa mu thei le ta pasal tha soilua nge po chu
a thil va mu awang chuan a meng zau kok tamai le chhun lama mun zol zau pui ni mai o malang kha tui phone na sa tak ang mai hian lo phone luawin chung thil phone luaw te chuan pasal tha ti hriat tak mi engemaw za chu lo len phar velin a khat tokin chung ho chuan chan tlak kala ome ti hian an ran aw le ruai thina pasal tha soi luai po chuan mu nuam ati chi alo mel le mai huai te u helaya hian zan in chau ria tum kan ni a in ta na har sat na thlen tum la kan ni hek lo kan tan po buaina min siam sak bik lo turin ka du cheu ani tlang chuan pasal tha soi luai hian chu ka soi ani chu tia in her makin buk lampan chuan akir le ta wanga thom te po chu re zui ve duakin buk an thlen phei le chuan lal ru ma po lo har fel le to in alo thu le lu to a midang ho chuan lal ru ma chu mel rek hlomin an la ti tlang ti a hriat khop mai atu khuwa aron en meu chuan soilue nau te ho chu an lom kher mai pasal tha soilue chuan kan kir san le mai don em niang kan mi te po hi helai hmuna hian an ri ral zo vek to ani mai o masin an ti chuan anau te ho chuan an pasal tha thu chu an zom mel hlom hle mai chutia an thu a in mu tak vi wa chuan jing fira zo bom lam pana kir le wangin kholam pan po an phur tlang hle ti a hriat mai tu ma han hoi khomuang man po an om lo ani pasal tha soilue ten zo bom khuwa an dai lu le meu chuan kho chung lam mi te chuan ngak lel taka an chin lo ngai chang reng an ni boka mun tin maya chuan ran dak huang hlomin wal rual te phei chuan an ran zui hul hloma lalle upa ho po lu ka do zau pui maya chuan ron ding trai hlomin lalnu pithang pui phei chu lo tap roin an bo ruak po ari du kher mai lal suak liana chuan a fan u emo an pasal tha vom bu kale an khotlang wal nubi akal ve mi pathum ngot an mel a mutel lo tlat mai chu mak ati in angai na a hrelo kher mai lal mu alan ron dai lu kim fel nu chuan lal suak liana chuan lo chon thua in lal in chunga lu tur chuan alo ti thua ya pasal tha soilue te po chuan lal in han dai lu po chu an chak mel lo kher mai ma se an dai lu nge atul si a lal chua zau pui maya chuan thukwal thapin pasal tha soilue lama chuan beng an do ngal thup mai hi an ringot mai lal suak lena chuan ozuai rui hian ka pasal tha chuan an nubi dan de han soisela atine duaya pasal tha soilue po chu phur lo taka ding chalin han soi chan dan mai po awan kher mai pangen ngo an lu tanga soi chanin an nu te zan lama an ri na nu ma po an mu nge thu te a soi zela chulai bul hnaya lungbang sang takara kong om chun an zo zui thu te soin chu lungbang to pa phul zau takemoti mai tur ma se tui thuk tak lo ni si an mu thu te ta chuan buan chaklal khu male anaw te pahni po an tlak hlum tak thu te soin zan lama an bu ka huai ho ron che dan te an soi kai le meu chuan mak an ti hlom kher mai pasal tha soilue chuan lalfanu le aman tu te ngei po hi chulai hmuna chuan an bo ve nge ani arin thu soin chulai hmun thlenga an mu zui thu le aba ka chuan nu ma mu zui tur a om lo thu a sei le a ma se chu thu zet chuan lal suak len le pithang pui te tan beidon na thu tak a thlen jok si a tlang chuan lal fapa ai bo ka po chu hoi ve he ho in poi ati ve vong le mai lal le upa te pon ro rel zui le mamin
pasal tha soi luan a soi da na tang khan nu zui le po chu fu ber lo va ria in nisari te hanral sela mithi vui da na vui mai chu an rel thu ta nge a tlang chuan lal fa pa ai bo ga te tan po bei sei zui tur om ta hek lo le zo bom khu a po chuan cham zui ta reng lo chuan tlang chuan lampan chuan an kir le ta nge a nisari aliam le meu chuan zo bom khu te po lal muala kim vekin zo bom ding di ti hia la an soi lal fanu lian sangi sang pui le pasal tha vom bu ka te midang nun chan ho zong te chu ro pui taka sun na hun mangin tu na zong zo bom lal mual po tra na in mun chang vekin tu ma hanlim lui theire ngan om lo ani lal suak lian a upamin upakal khama fanu zam pui eroin pasal tha vom bu ka le lal fanu sang pui te hi an thi aring ho lova ama a chuan lo thon na li ra khat zokin an ron kir le nge chu aring hetlat zokani pasal tha vom bu ka te po an pathum boka kholam naya ron in suan lut le to in a ma a an tom na puk bok a khan ron kir le in heta tang hian an midu te chu da that nge an tumani upakal khama po in tlangwal then khat ne na chuan thu bel chian do lo tak vor dar zelin lal suak lian a po chu a fanu sang pui bo chung changa aro rel da na chuan dem akai chho ta hle mai khual pasal tha thom vungan anun hial lanin abai saka chumi nuwa pasal tha soilue te kha khati khop khan an bai zui le a eng ma lo man po pe hau lova akir tir le top mai te khamak ati thu te soi darin walung mol de ho chu an min le nual to mai zan lama chon than ngu ra te po puk chunga thu thap to in pasal tha vom bu ka po chuan kho chunga chuan an khul wal te kha an la omem ti han bi fiange adu wangin than ngu ra le lal fanu sang pui chu pu ka lo om mai tur chuan atita a tun chuma hi chuan mai po nasalo te in an chem to nge ani than ngu ra chuan ka pavom keiman ka han bi fia jok don em niang han ti ve bok ma se pasal tha vom bu ka chuan rem tilavin a chuak zui ta thuma pasal tha vom bu ka hian kho chung lam mi ten lal fanu robo tu wa le wal upate kutlak tu an ring hau lo ti chu hria se hetianga ral khel hau lo hian an che zui thei tur hi ani a an ngai dana ero ani ve hau si lova pasal tha vom bu ka aliam fel nu chuan lal fanu sang pui chuan than ngura chunui var pa hian zam pui ta chu tluk hau lo mai la ikianga om chu kan thalel ve em chu ani si a aron ti ta na mai le than ngura chunui sakin zo bom ding di an ti nge mai chu han mel rum kwal velin lal fanu chuan a thut dan thleng chuan a in thla da ru riu hian a sia a lal fanu chu than ngura si cha taron thu phain a hnute buko la mai te chuan than ngura ban puam vel chu a tai tir le zau thina than ngura chuan thu tak mel zethian lal fanu uluk takin thil hengai tu la ka du ani fanu mal ini a ipa ro chom tu tur po ini keila van lai tla ang mai ni in hunlo la kal zel tura hian nang nen kan in kop arem lo na tur hi tam tak a omasin atita dap mai le ma se sang pui hi adon toy nge adon thui du lo jok than ngur nang lo chu ka thin lung lua tu an om thei hi ka ring hau lo ani atita top mai than ngur nge po hi mi pathi sen lum rual lek alani bok nen suang tu ana phim apurai thei tatlat bik lo mangai tu le mangai ten mangai na le pui thuk tak an chen ang chu cheng du nin an mai chem thi triap to kianga chuan zo bom ding di moi taka par vul mek chu a mangai than ngura zun phur zo lovin than nguran a khoi fu na la ya piang po chu
kha itana ka khek ani kha tini om takin ape mi azel mai si a lim taka nui dun herin an zan in hun man zet chu an tan zan chin chiat lak ani ngei to ang le pasal tha vombu kapo aron kir to don lowe moti nu daya chuan nui hui chunga buk chunga chuan ron kun lut kutin anaw te pani hoi herle che zia an mu chuan atong to takin angai anti thave ngota pasal tha vombu ka hian eng tak ngai to bi kang mo nui le tut thinin ama ber chu alai ru hle ni turani akhabe kwal hnuai lam chu hiat dile ruwa thinin chil a hak ta mai mo ti mai tur hian a khu kul rut le rut thina nakin dewa chuan kho chunga khual mel om a mu to lo thu le bo ruak po aral muang riau nia a hriat thu chu aron soi chuak ta nge a nak tu khi ha chol nan hun kan manganga nak tuk zan lama ero upakal khama helai hmuna hian hruai kan tum photang atita mi mai le zan te arei lam to boka a thei anga muthil tum chuan puk bang heng chuan an thu on diei loma atu khon hun po chu puk chu chua san hlalom lovin hun an mang hliam vele theita than ngu ra po zan lama sang puinen an hun man dan te kha chui kir nau navin sang pui chu phu lo hlia hian a in hria a ma se phat san tu zo ka tran ero atum ho lo thungani zan hun aron hera chuale po chuan uluk zo ka ro rel dun le in zan rei lampang hreta che chua chu fu zok do na hria in an buai na ber chu lalfanu hruai tel ve zel angai tur hi ani sang pui la hi ama in pu ka hian alo om ngam don der si lova leng nar ar a khuang to hial anga ti vela chuan an pathum bok chuan pu ka tanga in zui chuak le thamin mai cher chit lu ngam ni hek lo le lalfanu chuan kal har ati ngal le mai pasal tha vombu ka te chuan khuwa chutle ma hel thetin tuna chuan zo bom kho chualam lek khodai maya chuan an thu far to bai le chulai hmuna chuan sang pui chu lo om tira an pahnia kho chung dai lu chu an tum ta ni veng mong lama tang chuan boar chang se te pon thiam la ron cham chuak chia to in lei shik sham te po atui fal deuh chau an sham te mati mai turin thom an chuat lem tran view to mai pasal tha vombu ka le than ngu ra po upakal khamate in bul maya chuan ding dun ran to in upakal khamate po an mutui mel view mai dim te in chunga chuan lu dun chatin upakal khama po muang phua vinalo nar ku ka pasal tha vombu ka le than ngu ran du to ka tran mun an siam rem nu chuan than ngu ra chu akelama tangin pasal tha vombu ka chuan aka nget taka hup chatin thom chu hau lo chuan an zon tanol mai le upakal khama chu alo mutui hle aniang chu pon an zon chu thleng mai chuan alo mu hi le mo ti mai tur hi ani a than ngu ra chuan mak ati zok hle mai pasal tha vombu ka chuan achem pui hriam thazet chuan a ngong chuk tu ranin thom chu hau lo tur chuan avo khan zuya rin ai takin an ol sampian tamai upakal khama chu puk lam bok chu pan pui le in puk an thlen nu po chuan mang ang chi ai mel apu ho lo chu than ngu ra chuan mak atiruk her mai puk chunga chuan mai tu eng lu in than ngu ra chuan pasal tha vombu ka che dan po chu mak ti ruk riau na anei rutatlat mai le upakal khama chuan zam ho lo hian kan lal fanu chu heta hian mo ilo om reng ni inu le pa ril ru tur po don lek lova i than chu than ngu ra hi mo lo ni a nang hi kan zo bom lal fanu chu university mo za pui om lutuk atita mai le than ngu ra thin chu sa zokin
upakal khama han ben thuai tum chuan aban an lek uai tia chuan pasal tha vombu ka silai mor chuan than ngura tukhum chu aron hol tatlat mai le than ngura chu phuzokin abai seilo lutuka chu tianga pasal tha vombu kan chet an la ta thut mai chu makti le in aban lek uai to po chu alaki le ta thua ya than ngur kha le chen kha ka lo pui to che a tuna chuan he i ma ngai sang pui nge hi ka sei choi tu ra ka du ve mi o wangin ka pui thei ta lo che ani e thu oi taka i om lo ero in zan in hian inun na ka lak sak to nge yang che ati ta mi mai ka pavom eng thil nge ti tak mai le than nguran an ti le chuan ka soyang kha ani mai e pasal tha vombu ka chuan alo ti le muk mai boxi a ngoi renga lo thi reng tu sang pui po chuan mak ti em a pasal tha vombu ka chu thlir tlokin eng ma soina chang po helo chuan ading ton reng ringot mai upakal khama chu ten om taka nui songin nang chung ko soi tur po nei zo lo than ngura hian kei zo bom upamin ber hi kut min thak itum vai mo ti pa chuan than ngura chu abeng ta thuai mai le sang pui po chu rak tuarin khongain du tok te u ti chuan rak chu la pasal tha vombu ka chuan than ngura chu a hrui pai ruk sa chuan phuar zui molin tuna chuan than ngura chu mi tang ani le tareng mai zan masalama pasal tha vombu kan khuwa an dai lu khan upakal khama hi man ngal mai tum rana che chuak ani a upakal khama nen hian aton po in tong nge in ma se upakal khama hian athin lung thak dai tu thu alo fa zau zok alo ni a upakal khama hian ama vombu kale lalfanu nge po hi khochung mi ta chuan mi thi vui pa nga ya an vui to thu te lo shilin lal suak lian hian afanu sang pui hi muker le thei an omani chuan nupuya an nei nge yangati ti te in dot tlem pasal tha vombu ka hi alo shila lo ni a tuna hian lalfanu sang pui hi i hruai kir le ani ngat chuan lalmak pa ni in nakin loka he zo bom lal nge hi ilani dona sin tia pasal tha vombu ka an shil le meu kha chuan pasal tha vombu ka hian aril ru thak vekin upakal khaman thil alo ngai tu thui lutuk chu lom thu a hril ta jok hial alo ni a ole tikhan bung riat na kan lo chiar zo le ta a lo ngai thatu zong te ngai thang nom in ti nge ka bai se a ser lama tran min lo lak pui so turin kan bai sei chewa tin min lo komena min lo lai sak ram tur po in kan ngel le cheu ani e